Khulumkha, ang John Debbarma. Swkangno ang jotono nakar sano, ani mobile display phatijak bagwi kaham khe clear wngya tongha. But haiphano tini belaino uanamasingcha kaisa news no hwnwi mano, ba kaisa complaints sokphaikha chini thani o. Khumulwngni Kherengbar hospital o ambulance, a jagani je Kherengbar hospital ni ambulance doga khulok maya 10-15 minute wngmani bai khoroksa borokni langma choi thangkha. Norok o video no naidi, sai manano. Omo gari number do? Patient twlang bai ko, nai tongdi. Bo bahai wng tongkha naidi ko. Ambulance doga khulok maya. Emergency o doga khulok maya wng tongo ambulance ko Kherengbar ni. Doga khulok maya wng tongo naidi emergency. Kherengbar hospital khulogwi tongo, khulok maya wng tongo bar bar. Eko. Emergency wng tongo borok. Apni kono ambulance wng hai da? Emergency wng tongo naidi eko. Kherengbar hospital o. Kono abo ambulance wng hai da? 5 minute ya, kono 5 minute ya, 10 minute, 15 minute wng tongkha do. Eko naidi, patient. Ambulance gari. Pura emergency se, doga khulok maya wng tong. Nukha na? Bobo hai saboni duty saimaya je gari thik khe choli da tong, choliya da tong, gari kaham da, hamya da. Nainani saboni duty saimaya hospital o. Agio bo nukha, wheelchair o, chaka kwrwi, je hospital o bithi tongna nangmani bithi kwrwi. Ani baba thwiphuru, ani babu thwiphuru, ani babuno hospital o je thwiya kuphuru. Hospital o tuphuru tamo wngkha, a jagani doctor rok obo hai khe bithi swi rwkha, amo hospital o maganang tos tongo, abo jotono se maganang rwo. Ang a bithi poito ma paikha. Aboni bagwi ang aro doctor bai ma walaikha. Okay, no problem. Abo to lai thangma kok. Kintu saboni duty, ambulance kaham da, hamya da, doga khulok da man, manya, nainani saboni duty abo. Belaino uanamasingcha, tini o doga khulok maya wngma bai eco gari, private eco gari bai GB hospital o ma twlangkha. GB hospital o twlangma yagulo borok thwi thangkha. Tei kaisa video naidi, borok thwi thangkha. Norok joto saimano je ambulance doi cholima swk, private gari doi choli maya, je ambulance jaga manma swk ba bini rights tongma swk, jotono no overtake khai thanani ba one way route o phano ulta choli thanani bini rights tongo. Ambulance bai thangkhe dati sogwi kamo, ambulance doga khulogwi mankha hwnkhe, doga khulog jodi ambulance gari kaham khe dati sogwi kamo, o borok ni langma choya, o borok banchiwi phan mankhamu. Kintu nai naidi, ambulance doga khulok maya, oro already 10-15 minute lerjak. 10-15 minute lermani pore tamo wngkha? 10-15 minute lermani gunwi tamo wngkha? Borokni langma choi thangkha. Ani kok swngna muchungma kho bono. Tamo o jaga chakiri khainai rok bahaino phungai office o phaiwi sarigo nogo thangwi mas mas beton nai tongo. Aswk dang sina bong duty. Bong duty ha, borok bongni duty se thik mote khe khaiya hwnkha hwnkhe. Phungo phaiwi sarigo thangnani aswkno da wngkhana duty bongni. Bong duty obo khe liya da, je gari choli da tong, gari choliya tong, gari kaham kwrwng, doga khulok da man maya, aborok khobo nainani bong duty se ta. Tabuk je jagao ADC, ADC ni under o Khumulwng, Khumulwng ni under o Kherengbar Hospital, sabni mung kharap wngnai. Obviously, Tipra Motha, Tipra Motha ni chaloknai sabo Bubagra. Directly omo Bubagra ni mung se kharap wngnai ble. Chikon sa irresponsible borok rokni bagwi. Sabo chakri khai tong. Agi obo kwbangma no, obo hai kwbangma laparwa samung rok nukha. Tini hingkha hingkhe belai yak laikha, kaisa borok ni langma choi thangkha. Kaisa borok poribar ni borok ha, kaisa ni bupha, kaisa ni bwsa, kaisa ni bwsai choi thangkha langma. Just because kaisa borok ni laparwa, kaisa borok thik mote bini duty khaiya ni bagwi. Belai no lachima singcha, belai no uanama singcha chini Khumulwngo je chakri khai tongnai rok, omo hai khe irresponsible wngma bai. Lachina nango norok. Tini o borok thwi thanai ha, bini nogo tamo borok tamo kwma kha, amo borok sai manchinai. Borok tamno kwmajakha, borok sai manchinai. Jesa phano case wngthung, jesa phano case wngthung. Borok omo emergency, omtwi case si, amtwi case si hinwi phano kwbangma kok sai mano. Jesa phano case wngthung. Ani question abo ya je twma case ang obo sai mana muchungya. Tangwi nini ambulance ni doga kiyokya? Omo se ani questions. Tangwi je borokni responsibilities rwjak tongmani ambulance rokno hospital rok naikolna tangwi norok duty thik khe khaiya? Phungai phainani, hor wngwi thangnani, sarik wngwi thangnani, abo simda nong duty? Abo simda nong duty? Ang belai no upset hai se, ang o system rokno twi Khumulwngo ang tongo, ang sai mano. Je samung khainai rok belai no tongthogo tongo, belai no mane chakri khai tongo, beton mano, no tension. Kam ho na ho, o farak nahi parta. O bai khe samung khai tongo. Ha? Chuak nwngwi bo office rogo thanglaio. Bo bahai, o borok rokno sabo mana khainai, o je, mane sabo strict khainai bono, sabo tight khainai? Ang koyano je tabuk je ruling government o tongnai rokno, please, oboni uporo kwrak action nadi and oboni answer nukna nangano. O 120 jon no chakri rwma haiya. 120 jon chakri rwma tamo public rok pogwi thangbai gana. Ang to, mujhe to koi farak nahi padta, sach mein bata raha hu, mujhe koi farak nahi padta. 120 logon ko naukri mile, 1000 logon ko naukri mile, mujhe usse koi farak nahi padta. Main to apna kaam karunga, main zindagi mein khush rahunga. Mujhe nahi chahiye kisi ka job hata ke, mujhe waisa, I'm really not interested in that. Tini khe kintu yak lai thangkha hai se. Laino yak lai thangkha. Uanama singcha, kirima singcha samung obo. Aaj ye hamare saath hua hai, kal aapke saath bhi hoga ye. Isiliye main keh raha hu, please, in sab ke upar action liya jaye aur public ko dikhaya jaye ki ye sab hua hai, aap logon ne is pe action liya hai. I hope everyone understand what I mean, aap log. जो लोग सत्ता पे बैठे हैं, जो लोग पावर में बैठे हैं, वही लेगा एक्शन इनके ऊपर। मैं तो, देखो, आप लोग मुझे भला बुरा कुछ भी कहो, मैं ऐसा ही हूँ। मुझे कंप्लेन करना अच्छा नहीं लगता, लेकिन मुझे कंप्लेन करना पड़ता है। इससे पहले भी बहुत कुछ हुआ था। मैंने खुमलुंग पार्क के ऊपर भी कंप्लेन किया था। मैंने जो गंदा करके गए थे, उसके ऊपर भी मैंने कंप्लेन किया था। मैं करता हूँ कंप्लेन। क्यों? क्योंकि मुझे अपना सोसाइटी साफ करना है। Aswk saono. Hambai.